Ja zrobił jeden filmik z tego placy. Teraz ja mam tę mobilkę piartą, ten płot, co tu jest postawiony i u nas w tym sztuce dopiero trzy wiedwie. Dosłownie trzy wiedwie, tak to nie jest za bardzo stabilny. Może to nie jest nawet dobry łudba, ale ich chcę tak pokazać, jak to mniej więcej wezdrzy, że chodziła Warszawa, bo na tym filmiku tak może lechłe to je widzieć. O, bana jest. Tak. Tak, to jest jak na to o tak. No, tak jest Warszawa tego. I bez chcę rzeknąć letim, że kiedy ja poszedł na kasiepską etnofilologię, to i doznał taką próbę przerobienia mnie na Kaszeba. To nie była próba systemowa. Nie rzeknę, że na przykład, nie wiem, że na etnofilologię są tacy zajme kasiepści indoktrynacje, no bo tak nie jest. Ale no, spotkałem się z takimi próbami, które bardziej wynikały z tego, że chodziły jakieś tam zamkowce na zajmach, że program etnofilologii jest tak typiczno skierowany do ludzi, co oni chętni, no często przechodzą na etnofilologię, tak tej na kasiebów, ja ci chcę besa, aby czegoś więcej doznać o swojej kulturze, aby coś tam zadzieje dla swojej, spolezne dla swojej wspólnoty, aby się nauczyć swojej rodni młewe, znaczy rodni młewe biera bardziej swoich starków, chcę besa nauczyć. No i program etnofilologie jakby wychodzi na procent temu, no i na tacy ortie neterni, że tam się pojawiają na zajmach tacy tam kłosce, że no taci bidowani studirze, że łenie kasiebą, że co kasiebizna znaczy dla niegłe, jak no jegłe rodny kultura, ale to nie znaczy, że to jakiś tam systemowi z kasiebiani ledzy. Pracuję się też płetką z tacima i obuten etnofilologię. Ja widzę, że jakoś jest sparłączony, no bo ta etnofilologia mnie w ten kasiepści świat i w kasiepści znajomystwo mnie wprowadzała. Ale jem się płetką na przymir ztrzut kasiebów z tacima jacima z bidenkama, żeby je sa przerobił na kasieba. Ju taci brekły w notę nie cieja. I czuł też taci rzeczy dochta jest kasiebą, bo to sa czejesz kasiebą. To jest falszywi założeni, bo już nigdy nie czuł kasiebą, a nawet kaziele ciedes jem sa czuł, to jube nawet rzeknął, że etnofilologii i poznawanie kasiepści kultury tym bardziej mnie uswiądniły w tym, że, znaczy uswiądniły, bardziej utwierdzały w tym, że je łed kasiepskwesce, je jak no je, to jem dosyć dalek. Może nie na taci urt, żeby zwracać czymś częstocezim, czymś do czego jest aby na żaden urt nie przezniżył, no bo to jest na przemiar na gwes bleści mnie w tym sztuce, jak jakoś tam kultura małopolska, jak śląska, jak podlaski, tak tej taka kasiepska kultura w tym sztuce jednak wezmie bleści, ale myślę, że ta etnofilologii to poznawanie kasiebów, tych poznawanie ich jakby w praktyce, poznawanie tym całe spolezne, poznawanie tego, że no, na kasiebach jednak się dzieje inaczej jak tu na tych kasiepskich kresach, no to mnie tak jakby utwierdziło w tym, że bardziej w takiej juwernoce nie kasiebę, jak w juwernoce kasiebę. Tak tej nie już kasiebu nie dzieje. Ja mu dość takiej rzeczy, że no ale to nie jest nut urodzić z kasiebą, to nie jest nut mieszkać na kasiebach, to jest ważne, żeby chceć łestać z kasiebą i to jakby sygnie do tego, żeby kasiebą bec. Po pierwsze to myślę, że to nie jest taki dobry pojedyńcy, choć no tu to by wiele sami kasiebi mieli decydować, ale może o tym zaśtut, ale ja rzeknę, że nie widzę jakby takiego powodu, żeby kasiebą łestać. No bo co to jest za benefit łestać kasiebą, tak samo jak co to jest za benefit łestać Policha, łestać Ślązuka, łestać Kocewika, łestać Japończyka czy łestać Niemca. Myślę, że no nie wiem, czasem to może mieć jakieś benefity, że mogę думать o jakimś obywatelstwie, no ale na taki urt to może są rozmaite narodności, rozmaito definiować. Że na przykład becy Policha to jest
miecy polskiego obywatelstwa, no to jem płelycha i płelycha kłeździ kasieba, nawet ten, co sa płelycha nie czeje. No bo, znaczy nie kłeździ, mam na myśli tych, co żyją na tych płelści kasiebach, no to wikrzos my równak płelściłe obywatelstwo i żelebe becy płelycha uzależniać swet obywatelstwa, no to nawet ti, co sa płelycha ma nie czeją, płelycha ma są. Żelege do w obywatelstwie. No to tak samo może sobie rzec, że na przykład, nie wiem, że becy kasiebą to je betnictwo w Płespoleznie, Tispoleznie, która brakuje regionalnego kasiepskiego języka. Że takuje definicję kasiebę, że betnik Tispolezny, no to ja, no to wtedy jem kasiebą, bo gadam po kasiepsku, ale no i z dnia czasa gadam wicy po kasiepsku jak po płelsku, które nie mają rodną mową. No ale to też się kwestia definicji. Jeżeli my sobie myślimy, że nie wiem, że definicję presyka to jest ktoś, kto cieje jakiś no, sentymentalni, sparołączeni z preściem państwa, którego z dnia nie ma, który za swojego średniego monarcha uwyży cesarza Wilema, króla prostego, no to wtedy jem presyka. No ale to wszystko zależy, jak sobie ułożymy te definicje, jak my sobie ułożymy je na inny urt, no to ją mogę rzeknąć, że ja nie jem ani płelycha, ani kasiebu, ani presyka, ani płemerzana, ani nikłegum. To wszystko zależy od definicjów. Ktoś może zapytać, jak te sa ciejeś? No, wszystko może rozmaito. Na dzień to ja sa za bardzo nie cieję. A jeżeli mi ubejem jakąś taką leglową deklarację złożyć, no to już odesłał do wiszcze Cypriana Norwida, moja ojczyzna, ja mam na gruny po kasiepsku, jak ja czetum na karnyle w moim dolmacienkły. No i myślę, że to by już mógł uznać za irt swojej deklaracji w tym zakresie. No jo, i kiedy tak kiedy niektórych, że nie widzę takiego powodu, żeby łestać z kasiebą, i nie chcę być kasiebą, dlaczego bym miał łestać z kasiebą, to wtedy na przykład cię od niektórych, ale to jest w sumie przykry. Ale to tak, jakby ich to uryziało. Jakby wedle nich to była jakaś rzecz, że łestać z kasiebą to jest dla nich być miłym. No i myślę, że no nie wiem, chyba takiego czegoś nie mógł przejść. Myślę z takich powodów, że te jyczeja, na przykład takich rodnych, echt kasiebów, co gadają, jo był kasiebą, jo jem kasiebą, jo manda kasiebą. Jak no argument, dlaczego oni uważają, że utrzymywanie tej kasiepści rodnej kultury jest dla nich ważny, no to miesa wtedy na sewo zostać go, żeby rzeknąc, jo nie był kasiebą, jo nie jem kasiebą, i no gwestni nie banda kasiebą. Myślę, że to jest dość uczciwe, żeby tak do tego podchadać, żeby tu stawiać jakąś symetrię. Co ktoś by mógł rzeknąć, że to jest co innego bez nikłegum, bez niżodnym, o może tak taci słówkwe, bez niżodnym, taci określeni, a bez kłegums na przemiar kasiebą. Że lepiej bez kłegums jak bez niżodnym. No i nie wiem, i myślę, że to nie jest jakiś taci bardzo lepszy. Po prostu nie czaja tego i nie myślę, żeby miał jakiś moralny czy etyczny webrzeszenia do tego, żeby się do tego zacząć przyznawać. A co było znowu za jakąś taką możliwość, jak sa człowiek może kasiebą stać, że to nie chodzi o to, co on chce, że to nie chodzi o to, co on jakby jak sa cieje, no bo uznałem, że to są takie dość lekkie kryteria i że czasem to myślę, że to są takie lekkie kryteria po takim z rzadka, że wtedy to by wystrzykhiwało z karna kasiebów, tych wszystkich, co sa rodzele w kasiepskich rodzeznach, ale łysy gadają, ju nie jem kasiebą, mój tatk był kasiebą, albo ju nie jem kasiebą, mój stark był kasiebą, a teraz oni nie cieją kasiebama, bo na przykład mieszkają w gardze. To ju myślę, i o to wtedy możemy sobie gadać, no dobra, to nie są kasiebi, bo oni sa tak nie cieją, ale to wtedy kogo mamy ustawione wśród kasiebów. No tych takich dobrych ledzy, co tam chcą utrzymywać swoja kultura i uwernota, wszystkich takich łebojantnych ledzy my wesztych wobec becy były kasiebama, no to wtedy kasiebi to są najpiękniejsi, najbelniejsi ledzy na świecie. To tak może zdefiniować każdą narodność, każdą spłelezna, że to są ci ledzy, co są świętni
a jak oni tracą ta swiunda, to oni nie należą do tej narodności. Myślę, że to jest dosyć zgubny i wtedy gdani, czego ale bunc w Kasiebach, to by było taki baron nieuczciwy, no bo to by było plus gdani w Eledzach, co są jakoś uświętnione, co są jakoś może z inteligencji krężów, co są jakoś zaangażowane, to chłegum są wtedy Kasiebi, to jest jakoś nie naród, to nie jest jakoś etniczność, to jest jakiś styl życia, no płymala tak samo, że stawać, ale myślę, że na dziś to jest nie. Tak myślę, że jeżeli jakoś taką możliwość stanie się na braniu jakiejś nowej narodności, no to by się musiało dziać na sprawiedliwym jakiejś asymilację. I taki przemiar, takiej asymilacji to może być na przemiar, jak to się wzięli w kasiebską rodzeznę i bardzo miał slebny głęcia, slebną z Kasieb i bardzo miał wspólny dziecek, terne bardzo wychowywał po kasiebsku, bardzo ich uczył kasiebści mułewe, bardzo mieszkał z tą rodzezą na Kasiebach, bardzo przejmował kasiebści zweci tradycjowy. Myślę, że to nie jest jakby waręk, ale to jest jakby taki w tym sztuce to jest taki dokaz asymilacji. Jest na przykład zasymilowany niecieja i na dzień myślę, że ta asymilacja nie nastąpi. Jeżeli by nastąpiła, no to wtedy bym się zastanowił, żeby zacząć gadać jak nowe Kasiebie, ale myślę, że to też nie tak do końca na taki urt. No ja bym mógł rzec, że jubę tego w cyk nie czuł, a jem przed sztuta rzeknął, że ciecy tyłe nie ma nic do rzeczy. No tak to nie wiem. No chcemy przejść, że jakimś spłedlim, no ja ci bym mógł uznać, że ktoś łestą Kasiebą, czy łestą przejmiany do insi, polezno to jakoś asymilację na przemiar przez założenie kasiebści rodzezny. Jak no, że rodzezna to jest tą spłedlową kłemurką spłelezne, no i przez rodzezna człowiek może wlec do tej spłelezny. Ja wiedzieć, że tery rola rodzezna się zmieni, bo może człowiek płemale do spłelezny wchadać na insi yrte. No często sa gdy, że ktoś właściwy Kasiebą z wybieru, dlite, że się angażuje w kasiebści zajani, no i tu jest ci przemiar, kiedy rola ti rodzezne zajmą to w ekrąży kasiebskich zajarzów, gdzie to w ekrąży się stało taką nową rodzezną. No prosto się zmieni rola rodzezna, ale chcemy tak przejść, że w cyk równek ta rodzezna my jakiś cesk, to sam może zmieniwać, bo się świat zmienił, ale na dziś myślę, że to by był taki dokaz, że ktoś się stywy Kasiebą. Ale oczywiście to jakby sprawa Kasiebów do tego, żeby to rozeznawać, ale proszę mnie Kasiebą nie nazywać i mnie tego nie sugerować, bo czasem niektórzy próbują, niektórzy mi to, to jest Kasieba, ale z wybieru. Nie jem Kasiebą z wybieru jem studiuję kasiebści etnofilologię. Jakby ją poszedł na rusycystyka, to ją bez astu reska. Jakby ją poszedł na japonistyka, to ją bez astu japończyka. Niewiera nie. Ją bez astu rusycystą, ją bez astu japonistą. No to ją nie wiem, no to ją mogę weź bez kasiebści etnofilologa. Kasiebistą.